Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cher frer, cher ser, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou tawfik pou nou ekout enn tigit parol de din, enn tigit apropo Allah e so Rasoul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Pou nou koz enn tigit parol de din. Alor, azordi, mo ti anvi koz enn tigit lor apropo lasazes e sa kalite ki nou apel et humble, saz, bon manier, bon karakter, sa bann kalite la, apropo sa bann kiksoz la ki nou pou koze azordi. Cher frer, cher ser, kan nou get sitiasion de nou Moris azordi zour, problem partou, problem dan tou sekter, ki li swa travay, ki li swa sport, ki li swa relizie, ki li swa politik, ki li swa medikal, problem partou. E dimoun pe fer konplint mem, dimoun, sakenn dimoun ki ou zwenn, li kapav dir enn nouvo problem, tel zafer, tel kiksoz. Me kan nou get tou sa bann problem la, so lasours se boukou kiksoz ena, boukou kiksoz ena koze. Azordi nou pou koz sa kiksoz ki nou apel ena bon manier anver nou kamarad, anver nou prosin. Koz avek enn bon manier. Pa fer palab, kouma nou dir, pa fer ribat, pa kritik dimoun. Sa kalite kritike la, azordi pe arive ki enn misie pe kritik so madam avek so kamarad, enn madam pe kritik so misie avek so kamarad. Koumsa pe arive azordi zour. Kot sipozeman madam, misie, se enn plis koneksion, kouma dir, non, epi enn pli atase. Azordi zour, kan nou gete, sakenn parmi nou, nou kapav temwagn la, sa kiksoz la, ki sitiasion vinn a tel pwin ki misie, madam pe kritik so kamarad avek so fami, avek so tou, sakenn parmi nou, nou kone, nou pa kapav denie sa bann kiksoz la. Alor, sakenn parmi nou, nou bizin panse. Si ninport ki relizion li ete, ki li swa enn mizilman, enn indien, ninport ki relizion li ete, be nou bizin pans enn tigit asize. Si nou, nou pe kritik nou kamarad, be nou kamarad si pe kritik nou, be sakenn dan kritik, kritik, ki pou arive, pa pou ena okenn avansman. Okontrer, dan plas kouma dir nek nou asize, nou koz problem, nou bizin asize koz solision. Azordi zour, kot ou trouve atraver lemond, sakenn pe koz problem mem, problem mem, sa pa bon, lot pa bon. Me selman kan pe dir asize nou get nou rod enn solision, pa trouv zot, pa trouv personn. Sakenn pe kritik so kamarad, li, sa bos la pa pe fer travay la bien, met la pa pe fer travay la bien, sef la pa pe fer travay la bien. Me selman, sakenn parmi nou, eski nou pe fer nou responsabilite ki nou donn nou? Eski sakenn parmi nou, nou asim nou responsabilite? Enn de, enn de, nou kapav trouve enn bann personn pe asim zot responsabilite kouma bizin. Me laplipar dimoun pa dan sa bato la, hein. Sakenn parmi nou ki nou enn mizilman azordi, nou pe trouve, nou pe kritik, sennla tablig, sennla shia, sennla tawhid, sennla sunnat, tou kalite zafer nou pe kritike azordi zour. Be nou bizin panse. Nou met akida enn kote, nou pa pe dir ki li ena so plas, li ena so plas li. Be sitiasion kan nou pe gete azordi zour, be bann zenes kote? Bann zenes pa dan masjid, bay, bann garson la pa dan masjid, tifi, be tifi pe met ti zip. Tifi pa pe kouver. Seli ki pe kouver pa pe fer namaz. Zenes la si, seli ki pe vinn namaz la, si pe vinn masjid la, be li pe vinn zis enn de ler. Azordi zour nou pran namaz kouma dir enn badinaz. Bon, kan mo dan problem, kouma dir, lerla kan pe bizin kas, kan biznes pa pe fer profi, la nou pe fer namaz. Sa sitiasion la finn arive. Kot nou baz, kot nou baz? Kan Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn fer mehnat, finn fer zefor din lor bann sahaba, eski pa finn koz apropo salat, apropo namaz? Hein? Bon, li tande nou bann frer tablig. Nou pa pe kritike, nou pa pe nanye. Nou pe koze la. Sakenn avek enn lespri ouver, li bizin panse, li pa lakoz ki, kouma dir, sa bay la, li swiv enn leta despri, enn leta de panse, enn fason de fer travay, ki, kouma dir, be, li pe al dan zahannam. Pa lakoz bhai la, li fer, li Sunnat Jamaat, li pe al Urus, tousala ki, on va dir, li pe al dan Jahannam. Nou pa kapav dir sa, nou pa kapav dir ki zot tou ki pe al dan Urus, pe al dan Jahannam. Personn pena sa drwa la, apart Allah. Pa kapav dir sa bhai ki sorti Jamaat la, li, on va dir, be sa bann devie sa, li fini, on va dir, Jahannami. Pa kapav, on va dir, selwi ki pe swiv Larabi, Tawhid, li, be li, sa bann la bann Jahannami. Parski kan nou gete, tou sa bann kiksoz ki nou pe dir la, be vre tou, zot tou pe priye enn sel Allah la. Personn pa pe dir ena de Allah, hein. Wi, dan bann lezot kiksoz ena diferans. Be nou vinn lor kiksoz ki zot tou dakor la, nou vinn lor sa mem, premie zafer la, nou vinn lor sa, nou koumans enn pwin. Ah wi, nou tou nou dakor lor enn sel Allah, korek. Mwa, zot tou dir, zot tou dakor la, korek, enn sel Allah, korek, tou bon la, pena problem. Sa premie kiksoz la, korek. Tou mousalman enn la. La pena okenn difizion la, nou vinn lor la la. Korek, enn sel Allah. Apre enn sel Allah ki pou ena? Tou bizin vinn lor Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Tou bizin vinn lor Koran. Selwi ki pa dakor, kouma dir Koran la, ena bann parti pe dir koumsa, non, be sa Koran la fos sa, ena sertin bann para, sertin bann group pe dir zot, ki zot dir zot, zot mizilman, me zot dir ki, kouma dir, ena bann parti Koran finn perdi. Me la, bann group dimoun la, nou finn met li dan kare la. E sa, non, non, non. Sa, li fini devie la, li. Sa, li pa de nou la. Sa bann dimoun la, nou met sa, parski zordi nou pa pe abord sa topik la. Nou pe koz lor bann personn ki dir ena 30 sipara dan Koran, revele lor Nabi sallallahu alayhi wa sallam, e tou bann Anbiya alayhi salam ki finn vini oparavan, nou aksepte zot. Lor sa bann dimoun la, nou pe koz zis nou la. Eski nou dakor lor sa? Korek. Sa ki nou pe koze la. Nou dakor lor enn sel Allah, nou dakor lor Nabi sallallahu alayhi wa sallam, korek. Sa ki nou apel iman. Savedir la nou ena iman la. Korek? Me tou sa bann dimoun la, kan nou fini vinn lor la la, nou bizin gete aster akhlaq de Nabi sallallahu alayhi wa sallam, karakter de Nabi sallallahu alayhi wa sallam ki li ti ena. Eski azordi zour nou pe adopte sa bann karakter la, nou pe adopte sa bann fason de fer la, nou pe adopte sa bann fason ki li ti pe fer so biznes la, sa bann fason ki li ti pe fer dealing ek so madam, ek so bann garson, ek so bann zanfan? Eski vreman nou pe fer kouma Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn fer? Bon manier, sourian avek dimoun, apel zot par zot pli zoli nom, koz avek zot enn bon manier. Eski nou pe swiv sa? Wi, nou dir, nou kontan Nabi sallallahu alayhi wa sallam, sa nou profet sa. Si nou pe trouv kouma dir bann lezot relizion, kouma dir pe blasfem Nabi sallallahu alayhi wa sallam la, zot tou pou sote pile pou tir sab la, non? Sa mem pe arive zordi zour. Enn masjid, bann la met dife laba. Ay la, mousalman koumans sote pile. LGBT pe fane laba dan Kodan. Nou pa pe dir ki, kouma dir, tou sa bann dimoun la bon la, hein. Sa nou pa pe koz sa la, nou. Nou pe koz mantalite mousalman ki arive azordi, ki kalite finn degrade e kot li ti bizin ete, kot li pe ale li. LGBT, zot pe fer zot grimas, ninport ki zot pe fer, hein, zot pe rod zot drwa, swadizan, zot, ou konpran la, zot liberte, zot pe rode. Nou, mousalman, nou pe sote pile, bon, pou ena lager la. Manifestasion. Korek. Anvi fer manifestasion. Fer ou manifestasion. Me eski, kouma dir, nou, antan ki nou dir nou mizilman, nou din pe dir nou koumsa, nou relizion pe dir nou koumsa, pa gagn drwa sa bann kiksoz la. Me bann kiksoz ki relizion la pe dir fer, eski nou pe fer? Fode fer, ha, pou nou dir, kouma dir, bon, nou bann solda de Lislam. E la, kouma dir, pou kapav, kouma dir, al tir manze lor terin, koumsa tir manze. Bann kiksoz de realite, nou pe koze kri-kri la, nou pa pe, kouma dir, fer zistwar vinn long. Me sakenn parmi nou, nou bizin, kouma dir, asize, get dan laglas, get noumem, medite. Gete ki bann defo nou ena dan nou. Eski mo fer mo namaz, mwa? Si mo pe fer enn ler namaz, be kifer mo pa fer de? Si mo fer zis de ler namaz, kifer mo pa fer trwa? Si mo fer trwa, be kifer mo pa fer kat? Si mo fer zis kat, kifer mo pa fer sink? Nou bizin get tousala. Sakenn parmi nou. Nou bizin koumans servi nou lespri, nou bizin koumans rezone. Nou bann adilt, nou. Sakenn parmi nou, ki li swa misie, ki li swa so madam la. Be, konpreansion Allah finn donn nou. Servi li. Pa zis ekout bay entel pe dir sa, bay entel pe dir lot, sakenn pou vini, bizin fini lespri. Koran la, la, li la, li disponib. Ena bann oulama, ena bann scholar de din ki disponib. Bann la pa disponib, bann la pa pe vinn dan masjid pou fer program, nou, nou al ver zot. Kapav zot ena enn bann lezot travay, bann lezot responsabilite ki pa permet zot, kouma dir, met zot disponib. Me nou al zwenn zot, nou dir zot, be, mo anvi bann sertenn bann eklersisman apropo sertenn kiksoz dan din, mo anvi aprann mo din, mo anvi konn mo din. Bon, be, mo pa krwar ki, kouma dir, bann oulama pou refiz ou sa kiksoz la. Si, kouma dir, bay entel pa pe kapav, be, nou al get deziem bay. Sakenn parmi nou, nou bizin koumans fouine, bougine, kouma nou dir la. Nou bizin kone laverite la kote. Pa kapav, kouma dir, al dan media, al dan politik mem, bon, entel pe dir koumsa. Nou pe kritik sa, nana, anplis nou pe plengne par isi, Lasiri dan problem, Barma dan problem, pe touy mouselman, wi. Mo pa pe dir, kouma dir, pa bizin dir. Me selman, ansam, ansam avek li, nou bizin, kouma dir, fer seki profet la inn fer, sallallahu alayhi wa sallam. Pa dir si, pa zafer, pa ti pe kritike li. Nou pe kritike nou. Sa pa bon la. Li ki ti pe fer namaz, dan dwa, wi, nou koumans servi lespri, me kouma nou kapav regle problem la? Kouma kapav, kouma dir, fer enn travay, tir enn travay ladan, regle mouselman dan problem, kouma nou kapav ede, wi. Me si nou pa pe kapav ed noumem, ki nou pou ed lezot? Si mo pa fer mo sink ler namaz, problem lor mwa zour kiamat. Hein? Mem mo pa pe kapav ed momem, mo pe rod ed lezot. Lerla so led pa pou vini. Si li pou vini isi, se zis lor enn sertenn bann personn ki merite, ki Allah subhanahu wa taala pe trouve merite. Alor, sakenn parmi nou, bizin, kouma dir, konsiantiz nou depi aster la mem. Arete sa bann mantalite swiv, dek seki tande, nek krwar. Nou bizin, kouma dir, vinn bann profesionel, vinn bann spesialis. Spesialis dan ki fason, dan profesionel dan ki fason? Nou bizin kone ki nou pe fer. Pa kapav nek, wi, molana entel inn dir, mufti entel inn dir. Bon, Sheikh Google pe dir koumsa. Pa deroul koumsa li. Respe pou bann oulama, mo pa pe denigre bann oulama, non, nanye. Me selman, kan enn alim pe dir enn kiksoz, nou pa avegleman nou ale. Parski li si enn dimoun, li si kapav fer erer, li si kapav fer enn fo pa, li si kapav fer enn mankman dan li, enn dimoun, sak dimoun ena mankman, sak, ena fwa bann dimoun zot bliye bann kiksoz, hein, stres, traka, bann lezot responsabilite, konplikasion. Les mo remersie zot tou zot latansion. Inshallah, nou pou fer bann topik. Alor, mo dimann zot pou subscribe, like, share sa video la. Partaze ant zot bann kamarad. Nou pou pran, inshallah, dan lefitir, nou pou pran bann diferan topik, bann diferan kiksoz, bann diferan problem ki ena dan Moris. E kouma nou pe al ek sa vag de, kouma mo pou dir, de perdision la. Nou pe nek, kouma dir, vag la pe pous dan gos, nou pe al adrwat, vag pous dan gos, nou pe al agos. Nou pou esey, kouma dir, rod enn laliny ansam. E zot kapav comment, donn mwa zot lopinion, ki zot panse lor sa. Koumsa li kapav ed mwa osi, kouma dir, nou gete, mo gete ki bann ki kapav zot ena bann lide ki mwa mo pena, ki kapav, li kapav fer sa travay la bouz de lavan. Jazakumullah.